Hola, mi amada y bella alma, ¿cómo estás? ¿Cómo te sientes? Espero que de maravilla, ¿eh? De maravilla, porque es como tienes que estar. Es como tienes que estar, ¿eh? Eligiendo estar de maravilla. Bella alma, vamos a disfrutar del espacio este Aloha, a donde les doy la bienvenida. Sean todos bienvenidas. Mi nombre es Marisa, para aquellos que me estén viendo por primera vez. Y veamos qué tiene en esta celebración que tenemos, en esta conexión, que es un placer para mí compartir contigo, desde este espacio Aloha, a ver qué dicen las energías para el signo de Leo. Sol, Luna, Ascendente, Venus y Marte en Leo. Mayo 2020. Te invito, Leo, a que veas tu rueda astrológica de abril, que todavía la tiene vigente, quedan unos días, y ya sabes que ahí todavía sigues teniendo mensajes. La estás estudiando, como te he dicho, estás aprovechándola como un oráculo diario para todo el mes. Importante que puedas encontrarte con los mensajes que hay para ti. Son únicos para ti. Sí, has seguido mis sugerencias, seguro que estás aprendiendo a cómo se hace. Y, si no, y si por el contrario, pues no lo has hecho de esa manera, pues te invito en este mes de mayo a que lo hagas. Bien, en el corte la rueda de la fortuna. De maravilla empezamos. Me lo aplico. Ya sabes que el león me toca de cerca. Me lo aplico. Sí, a mi leoncita le encanta esta energía de la rueda de la fortuna. Mi dirección. Y nos dice que las puertas están abiertas en este mes de mayo, que las oportunidades, si así lo estás eligiendo, las estás creando, que estás creando tus propias circunstancias, porque son las que existen, esas circunstancias que estás viendo afuera, te gustan poco, a crear unas nuevas, porque eres tú quien las estás creando. Hay que tomar decisiones importantes, sí, con mucho peso, sí, porque la rueda de la fortuna marca decisiones, es una energía de toma de decisiones y que son decisiones trascendentales que van a estar moviendo situaciones que para nosotros son importantes. Es lo que significa. Un antes y un después, decisiones que marcan, pues eso, lo trascendental. Así que mucho se está quedando atrás, tú ya lo sabes, muchos cambios que estás teniendo, lo sabes, y una transformación interna importante que está aconteciendo en tu vida para llevarte a las grandes maravillas que hay detrás de la puerta. Hermoso. Veamos. Bien. Veamos. Casa 1.
la soñadora. Ah, ¿qué te decía? Las puertas abiertas. Las puertas están abiertas. Bueno, voy a poner esta aquí porque el circulito está bien grande y puedo poner esta aquí. Ahí, bien. Mira, la soñadora que nos trae en la casa 1 el yo soy. Para los que entiendan poco o nada de astrología, me estén escuchando por primera vez, tienes en la descripción de este vídeo un enlace que dice casas astrológicas con un resumen cortito para que sepas el terreno que abarca cada casa y puedas entender los mensajes. De todas maneras, si has visto alguna lectura, para los que me han visto, si me estás viendo por primera vez, te invito también a que veas pues tu luna, tu ascendente, tu Venus, tu Marte, según en el signo que lo tengas, y recibas también esa guía y ya escucharás también en otras lecturas que ciertas explicaciones que no suelo darlas todas en la misma, ¿vale? En todas las lecturas igual. Y ya te ayudará y sabes, porque lo he dicho en muchas lecturas. No ahora de hace 2 meses para acá, que la empecé a hacer otra vez, sino hasta noviembre. Te invito a que veas, entres al canal y veas también lo que había y otros vídeos que hay que son interactivos, que están siempre vigentes y que los mires, te invito a ello. Así que tienes ahí ese enlace para que te sirva de esa información y muchísima más en internet para que la amplíes, puesto que yo hice un vídeo muy cortito, muy resumido ahí. El camino está brillando, está diciendo ven para acá, mira, sí, venga, da el siguiente paso, como a un niño cuando se le enseña a caminar, que sabes que lo llevas agarradito, pues a ti la divinidad te está diciendo, mira, es por aquí, sí, por aquí, no mires para allá, aquel es otro camino, no, es por aquí. Pues algo así es lo que te está diciendo la energía de la soñadora en casa 1. Marcándote la dirección clara, eso sí. Es una energía de decisiones para este mes. Marcándose con la soñadora, un camino ahí abierto es un paso hacia el vacío. Si eliges dar ese paso, las puertas hacia las maravillas se abrirán en este mes de mayo. Y se te van a estar mostrando esas oportunidades que tú has estado creando con tus pensamientos de ayer. Es lo que creas, es lo que se manifiesta en tu hoy, en tu realidad de ahora. Y está realmente maravilloso, Leo, maravilloso. Hasta el angelito, mira, se dio la vuelta así, dice, mira, presta atención a esto porque es importante y lo que viene en casa 2 se está potenciando, se está potenciando. Y mira, ya hasta el angelito te lo dijo. Así que presta atención, observa tu pensamiento, cuida tu palabra, da ese paso siguiente, conecta como nunca antes, más meditación, más tiempo de dedicación para ti, para encontrarte con tus pensamientos y fluir en energía de amor y aprender cómo se hace para mantenerte en alta vibración la mayor parte del tiempo, porque eso es lo que marcará la diferencia de lo que viene de ahora en más en tu vida. Marcará la diferencia para unos el tiempo de abundancia material y espiritual, en abundancia económica me refiero, es decir, prosperidad, riqueza y éxito, un tiempo de bonanza, o por el contrario, más caos. Eso es lo que marca la diferencia para todos, esa, una energía igual para todos, independientemente del signo, siempre es la energía, es lo que tú elijas. Y en la casa 2 te está diciendo que este terreno está bastante delicado. Y aquí está la reina de primavera, o sea, tu energía. Aquí está marcando nuestra energía. Haz de oros, reina de primavera. Es una energía que te dice, mira, ¿qué relación tienes? ¿Cómo te estás tú amando? ¿Cómo te estás tú mirando? ¿Qué relación tienes con tu cuerpo? ¿Qué valores internos se mueven ahí? ¿A qué nivel está tu
tu cetro y tu trono, te estás sentando ahí. Porque aquí la libertad está diciendo que aquí hay que quemarlo todo en este terreno. Aquí el dinero puede estar bloqueado, los ingresos pueden estar bloqueados, tus recursos pueden estar bloqueados. ¿Por qué? Por tu pensamiento. Ya lo marcaba la casa 1, que hay un camino abierto, pero que es un camino nuevo, que ya no sirve el de antes. Lo está marcando. Ya no sirve el pensamiento que te servía hasta ayer para tu vida diaria, para comunicarte con tus hijos, en tu relación de pareja, con nosotros, en tu trabajo, en tu profesión. Es otra cosa. Te están dirigiendo a otra cosa. Es un nuevo camino. Es un nuevo yo. Y te lo están poniendo clarísimo, con la soñadora en casa 1. Y lo que te dije, cuerpo mental. Así que en casa 2 fusiona siempre las dos casas. 1, 2, 3 con 4, 4 con 5, 3 con 4, 4 con... espera, aquí me falta, espérate. No. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vale. Sí, 1 con 2, 3 con 4, 5, 6, 7, 8 y así, de 2 en 2. ¿Por qué? Porque son energías que mantienen. Aquí es el yo soy, la conciencia superior y siempre, míralo así, luego por gran trígono de elementos, fuego, aire, todo lo que te he explicado en otras. Voy a mantenerme al margen de esas explicaciones porque las he dado de sobra ya en muchas lecturas anteriores para ti. Para los que son nuevos, pues con que veas otra de las lecturas de este mismo periodo de mayo por tu sol o tu luna o tu ascendente, pues ya vas a tener la explicación ahí, porque si no se hace muy larga la lectura. Lo tienes en otras lecturas, ¿eh? Así que en casa 2 te dice eso, que está en choque. Todo lo que viene de tu cuerpo mental, de tu pensamiento, está bloqueando el terreno de casa 2. Y son tus valores internos, tus valores externos. Tu trabajo, tu relación con tu cuerpo, tus hábitos, toda esa parte que también marca la casa 6, pero ahí se mueve porque es tu cuerpo, es tus propiedades, es tu tierra, tu coche, tu moto, tu bicicleta, tu cuerpo, tu dinero que entra, tus ingresos, es tu abundancia material, ¿vale? Por lo tanto, aquí, para que esta transformación se dé, tendrás que tomar en este mes de mayo decisiones importantes, porque la energía más potente que te está saliendo hasta el momento es en la casa 2. Así que en la casa 2 hay transformación pura y dura y tiene que ver con, especialmente con el terreno económico. Y te toca de cerca, puesto que tu energía sale aquí muy patente, seas hombre, seas mujer, Leo, es una energía está representando, simbolizando tu energía aquí en casa 2, muy presente, muy de... te cuesta aceptar los cambios. Por lo tanto, si te mantienes en resistencia, lo que resiste persiste. Lo que niegas te somete. Ahora, lo que transformas, ¿qué es lo que habla esta energía? La libertad, la transformación. Lo que aceptas te transforma. Por lo tanto, si aceptas, ninguna duda me cabe que vas a estar moviendo esta energía en el terreno 2 para los próximos meses, los meses venideros, muy bien. Ahora, si por el contrario estás en choque en este momento y estás dejando que te entre este mensaje por una oreja y te salga por la otra y no estudias la lectura para que captes lo que hay para ti y te enteres de todo lo que hay detrás de mis palabras en casa 2, únicos mensajes para ti, y te sirva para los 31 días, el mes de mayo que tiene 31 días, como el oráculo que es, no es una lectura de entretenimiento, nunca lo ha sido. El tarot nunca ha sido entretenimiento, es algo sagrado y hay que respetarlo como la energía sagrada que es.
Y te lo está diciendo claro, que en mayo tu mayor, de momento tu punto débil está en el terreno de la casa 2. Así que mira a ver qué está pasando ahí. ¿Qué está pasando ahí? Porque se te pide que transformes, que quemes todas las naves. Es un hacerlo de otra forma, hacerlo diferente. Así que los que están haciéndolo muy bien, esa transformación te está diciendo que baja mejor. Los que estaban ahí en choques, en bloqueos en casa 2, en caos, porque te estás programando con el caos, pues de eso se te multiplicará. Es lo que te dice la energía. La energía no viene aquí a decirte, mira, es así, así, así. No, la energía es neutral. La energía llega, te impacta y luego tú con tu frecuencia vibracional, con tu nivel consciencial, es quien en última instancia la bajas a tierra y se manifiesta con tu pensamiento, con tu palabra, tu sentimiento. Es tu creación. La luna en casa 3. Guau, aquí te dice, la luna esta te dice, por un lado, atención al cuerpo mental. Porque si te vas mucho al pasado, ¿qué pasa? Que te quedas ahí anclado, que te quedas ahí sedentario. Y la energía nunca es sedentaria. La energía está en constante movimiento. Por lo tanto, si tú eres energía, hay que cambiar constantemente. Aunque tú no lo sepas, estás cambiando constantemente a niveles subatómicos. Y a niveles más visibles, esos que puedes tú ver con tu mente, con tus ojos físicos, quiero decir, porque con tu mente, si lo vieras con tu mente, no, ya se hablaría de otra historia. Que para evitar que tu mente subconsciente, que tiene mucho poder, tiene muy peso, y estés en automático, que es lo que provoca estar en el pasado, te mantienes alejado del ahora, del momento presente, que es donde único se puede crear, donde único puedes hacer las elecciones para lo que acontece en tu vida. Si permites mantenerte mucho en el pasado, no solo ni siquiera podrás crear, sino que seguirás creando más de lo mismo que ya es conocido. Lo que estés vibrando, más lo que te estés haciendo que estés anclado al pasado, es caos. Eso se te multiplica, te lo acabo de decir en casa 2, ¿no? Así que este cuerpo mental, la comunicación te está diciendo que es momento de cambios importantes, que es momento de sanación y que es momento de programa de terapia de sanación y limpiar la casa mental. Las estructuras mentales rígidas, negativas, limitantes, eso hay que movilizarlo, Leo, porque como ya te dice la soñadora en casa 1, es otra historia, es otro mundo. Aunque tus ojos físicos todavía no lo estén viendo, la energía ya cambió. Pero cambió antes de la cuarentena, no en la cuarentena, cambió antes. Lo que el humano, que no puede ver más allá en lo invisible y ve más acá porque solo se queda con los ojos físicos, pues tú lo verás dentro de un tiempo, pero ya cambió todo. ¿Bien? Y la energía, lo que te está diciendo aquí, tu inconsciente hablando, te está trayendo el mensaje de mira, déjate guiar, ríndete a tu espíritu, que es la mejor manera de tú poder mover también esto, pero para tú rendirte al espíritu tienes que saber qué es eso. Tienes que hacer el proceso y llegar ahí. Nadie va a venir a hacerlo por ti. Nadie va a tocarte con una varita mágica para que tengas estos conocimientos y esta comprensión. Tendrás que ponerte manos a la obra. Da el primer paso, te lo dice en casa 3, la luna. Por otro lado, habla de, para todos los literatos, escritores, comunicadores, comunicación habla de escrita, excelente el mes de mayo para publicar, comunicar, campañas publicitarias, para todos aquellos que se mueven en comercios de show nocturnos, estética, baile, danza, disciplinas naturales. Toda la comunicación a través del servicio de sanación con todo lo que abarca, sea en el terreno de sanación que sea para ti, como tú te muevas, ¿no? Sea por terapias, quiero decir, sea por otro tema, sencillamente con una comunicación
medicina convencional. Eso abarca mucho, la sanación. Puede ser enfermero, puede ser ATS, puede ser un auxiliar, puede ser el que está recibiendo las llamadas en el centro de salud. Estás trabajando, estás sirviendo en la salud, ¿verdad? Es a la sanación, a eso me refiero. El que sirve la comida, el que lleva la comida a los hospitales. Fíjate tú, todo lo que hay ahí. Así que no te quedes solo con sanación. Ah, no, yo no soy médico. Cuidado. Todo el servicio que entra dentro de la sanación, convencional o con disciplinas naturales y terapias naturales. Así que te dice que es un excelente momento, si estás en estos terrenos que acabo de expresar, para movilizarte, para aprender nuevas tecnologías y para permitirte hacerlo diferente. Te está diciendo metas alcanzadas, logros, siempre y cuando tú hayas transformado lo que ya se te dijo de transformar, que ya vienes arrastrando en casa 2. Porque en casa 2 es donde tú lo ves manifestado, pero tiene que ver con lo mismo, con tu cuerpo mental. Es donde están tus bloqueos. Da igual la casa, el mensaje que se muestre, siempre tus bloqueos están en tu mente. Donde es el primer paso. Pensamiento, palabra, sentimiento es el primer paso. Si la mente está colapsada, ¿cómo va a ser la emoción? ¿Cómo va a ser tu sentimiento? ¿Y qué acción vas a generar? ¿Qué vas a crear? Pues ahí, en esa dirección, ¿verdad? Por lo tanto, siempre es el cuerpo mental. Siempre es la casa mental la que hay que depurar, la que hay que limpiar, la que hay que... Y si haces ese proceso, estás atendiendo y estás... te estudias esto y ves todos los mensajes que hay ahí en casa 2 para ti durante los 31 días del mes de mayo, si te lo permites utilizar y estudiar la lectura como el oráculo que es, no como un entretenimiento que llegas aquí y ves 10 minutos o 20 minutos y... No, como el oráculo que es. La guardas en una carpetita, la tienes ahí y cada 2 o 3 días, oye, la mira, le dedicas 10, 20 minutos a una parte, esa parte va a ser la importante para ti, donde te pongas en ese minuto, te va a traer una respuesta. Utilízala como el oráculo que es. Porque te la estoy entregando como un taller, como un curso. Ya ves que yo no te estoy diciendo te pasa esto, lo otro, o te viene el enamorado, o el ex sí, o mira, es que están llorando por ti. No me oyes hablar nunca en eso, nunca me oyes hablar en esos términos, ¿verdad? Porque yo sé que el tarot es otra cosa. Bien, así que la luna te dice presta atención a tus emociones que están colapsando por tu cuerpo mental. Y para todo lo demás que ya nombré, excelente para publicar y permitirte todo lo que tiene que ver con la comunicación. Para los que están en comercio, negociaciones, con firmas, con acuerdos, siempre que hayas hecho el proceso y que en casa 2, que es lo que tú ves físicamente, tú hayas movido, hayas visto bien lo que hay ahí, eso te va a traer la respuesta, la solución para que tú sí puedas tener cierre de tratos importantes y comercios y negociaciones en casa 3. Si no, esto está colapsado para ti. Mientras que para los que sí están haciendo el proceso, una entrada de cierre de contratos en el mes de mayo impresionante, que tienen que ver con temas también que ya tenías acordados en el pasado. Hace 2 semanas, hace 3 semanas y que ahora en este mes de mayo dice, venga, sí, vamos adelante. Quizás tengan que ver con compras, con ventas, con ese producto, ese servicio. Hay movimiento y hay mucho amor, hay éxito, es una energía que te está marcando éxito y conversaciones importantes para llegar a acuerdos. El ego en casa 4. Wow, mira, aquí se mueve una energía de colapso en el terreno del núcleo familiar. Por un lado, tiene que ver, puede estar aplicando por parte de una herencia, por parte de una resolución de un finiquito que no ha llegado, de un contrato que no se está dando como tú querías, de un empleo que se perdió. Hay
un choque en el núcleo familiar que viene ¿de dónde? De tu cuerpo mental, como siempre. Y el ego está muy inflado. ¿Qué pasa cuando el ego se infla, Leo? Que tienes mucho miedo, porque de donde único viene el ego. Y te alejas de la divinidad que eres un poquito más. Si todavía no te habías acercado conscientemente, me refiero, porque inconscientemente siempre estás ahí, conscientemente no te habías acercado mucho, en el mes de mayo, para los que estén en choques en el núcleo familiar, bien que sea en la cuarentena o bien que ya estaba aconteciendo antes de la cuarentena y con la cuarentena al estar encerrados o estar juntos ahí porque no les ha quedado más remedio a mucha gente, mira a ver qué pasa, porque tu gran maestro, este ego que ha salido aquí, esta situación de sombra, es el mejor maestro en este mes de mayo. Es una revelación de tus ancestros, es una revelación de lo que tienes que reparar, de lo que trajiste a reparar y que ya te están diciendo. Te lo estamos diciendo hace tiempo, si ya esto hay que dejar de repararlo. Ya tú no tienes que cumplir estos mandatos. Y tú lo estás viviendo. Terreno de casa 2, terreno de casa 4. Veremos después qué más terrenos salen. Tiene un peso importantísimo la reparación. Es decir, ahora mismo tú lo estás viendo como un enfado con un miembro de familia, un encontronazo, una tensión importante, mira, es que ya no te aguanto más. Así, ¿no? Te pongo este ejemplo. Como sea para ti, también puede venir por una herencia que ahora mismo ha acontecido y que, mira, no se ponen de acuerdo. O una firma que está bloqueada por las mismas reparaciones. Si no prestas atención y no haces tus deberes, la divinidad dice, fuiste ahí abajo para hacer tu parte. Hasta que no la haces, lo demás no se te da por añadidura. Es que no puede llegarte, ni siquiera te roza, pero sí que está ahí, siempre está. Siempre está, los mágicos regalos siempre están, las bendiciones siempre están. Y esto es una bendición, lo que tú la ves en el sentido contrario, claro, en que, pero es una bendición porque es un maestro hablándote. Es tu divinidad, tu inconsciente hablándote, diciéndote, mira, es que como no lo quieres ver de otra manera, pues ahora el mensaje se te ha puesto a nivel mundial, cuarentena, porque es que no lo quería ver de otra manera. Hay choque en tu núcleo familiar, ¿cómo es para ti? ¿Qué se está moviendo ahí? Porque el ego, mira que está aquí hablando fuerte. Y cuando el ego habla fuerte, está inflado, crea mucho, mucho caos. Y eso es muy peligroso, porque seguirá manifestándose, aunque tú tomes mañana una terapia, una constelación, ese caos que ya tú generaste en unos cuantos días se seguirá manifestando durante unos cuantos meses. Así funciona la energía. Ahora, si te haces consciente, en vez de ser unos cuantos años, pues serán solo esos cuantos meses que acabo de nombrar. Pero tienes que hacerte consciente que esto está aconteciendo para enseñarte algo, para que sanes, bella alma. Te lo está diciendo la soñadora de entrada. Es un nuevo camino para ti. Lo viejo ya dejó de servirte. Y lo que no habías conseguido ver por ti mismo se te pone ahora más fuerte y hay un caos que, como no lo quería ver, se ha mostrado a nivel físico y en este caso a nivel mundial. Porque la cuarentena siempre las tenemos en nuestra vida, aunque tú no lo sepas. Inconscientemente siempre están las cuarentenas en nuestro terreno laboral, en la familia, en otro, en todos los aspectos. Lo que tú no lo entiendes de esa manera porque no eres consciente de ello. Cuando algún día te hagas consciente o experimentes el despertar, entenderás estas palabras. Mientras tanto, ni te preocupes por esto. Sí empieza a ocuparte, de lo que tienes que hacer en casa 4. Porque mientras tú esto no lo muevas, el terreno económico está bloqueado, las herencias están bloqueadas, las firmas de cualquier tipo para una resolución, un finiquito, lo otro, están bloqueados. Porque te está hablando del dinero que está en la puerta llamando, por lo tanto está hablando de finiquitos, está hablando de liquidación, está hablando de resolución de pensiones, pero eso está parado para aquellos que estén
en esto, que les aplique esto que acabo de expresar, porque es un mensaje muy fuerte y se ha mostrado en esa dirección. Ahora, está claro que los que me escuchan también están en otra vibración y esto les cae lejos. Así que esto para nada les aplica, es lo que significa les cae lejos. Para otros está hablando de dinero, los que están en alta vibración sí está hablando que la transformación viene igual para ti y que si tú haces esa transformación que tú sabes que tienes que hacer, constelaciones familiares, proyectos sentido, la reparación. Te invito a que hagas una lectura del transgeneracional y niño interior conmigo si quieres. Tengo un programa de sanación que te moviliza todo esto, y si lo sigues al pie de la letra como yo lo marco, el que lo hace y lo hace como yo lo marco sin echarse atrás, solo me bendice, poco tiempo después, no mucho tiempo después, poco tiempo después, y te estoy hablando de un mes o dos, sin que pase mucho más, pero se sigue moviendo con el programa durante unos cuantos años, como yo le digo. Así que te invito, tienes mi correo aquí si quieres contactar conmigo para una lectura de entrada. Yo te doy la información, si quieres entrar en el programa sería siempre una primera lectura de entrada para ver lo que se mueve ahí, pero puedes también pedir una lectura independiente si no quieres entrar en un programa de sanación. La de transgeneracional, la del transgeneracional con el niño interior es la que yo te recomiendo, te sugiero en este momento para mirar lo que pasa ahí. Y también la otra lectura que es maravillosa, que son 3 temas concretos, las 2 lecturas son de 1 hora y son 3 temas, los 3 temas que tú sepas que tienes bloqueados ahora mismo en tu vida. Y ni te imaginas la información, te sorprendería. La información que tú te traes a ti, porque estoy inconsciente hablando. Así que, bella alma, ya te he dicho bastante en esa casa 4, voy a ir ahora un poquito más ligera porque ya en las primeras 4 casas me he explayado con la explicación, justa y necesaria, por supuesto, con mucho amor para ti, para que lo entiendas. Y permítete conectar con tus raíces para que lo que tú estás viviendo ahora en el núcleo familiar se terminen los mandatos que hay ahí. Se terminen. Si te lo permites, en breve podrás conseguirlo. El equilibrio en casa 5, tu casa, Leo. Mira, aquí te habla esta energía, por un lado, de avances, pero por otro lado, que esos avances puedes sentirte que das un paso para adelante y 2 para atrás. Puedes sentirte en esta energía en el mes de mayo de algo que una colaboración, una noticia que te llegó, una comunicación, vamos a hacer esto, pero luego como, mira, pues no, como que enseguida te echas para atrás tú o la otra persona, según como sea para ti. El terreno de casa 5